Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, secara ringkas saja nah, diri kita, bini dan anak buah kita masing-masing rumah tangga dijaga. Jangan banyak nang padas. Sahang, lombok, napa aja nang panas, nang padas tu jangan banyak. Sahang, lombok, napa lagi nang diulah rokok kretek, napa ngarannya? Cengkeh, napa lagi nang panas jua tah. Lain ada babigi tu nah. Kada ingat ulun napakah di parampahan tah. Ada ngarannya, nya halus saja tu nah. Halus saja kawalnya si cengkeh jua tah. Ada ngarannya tah. Sahang sudah tadi, nya panjang tu nah, babuntut. Cabi. Nah, ringkasnya jangan banyak nang padas. Bulih haja maambil nang padas, tapi asal ada rasanya. Apabila kadada padas sama sekali, maka pian kena lawan anak lawan bini kahilangan salera. Lalu di toyibat tadi nang cucuk salera pian kada maamalakan, padahal perintah Tuhan. Akhirnya nafsu makan pian hilang. Pabila kada mau makan, lalu kena pian sakit parut, masuk angin. Jangankan handak mambaca dalail, sumbahyang aja pian tatinggal karna garing. Pokoknya, wahai sabarataan kulawargaku nah, bahwasanya tipu daya saitan macam-macam mambunguli kita. Ada jalan disuruhnya memperbanyak ibadat, tapi inya nang menyuruh, setan. Akhirnya lain tu. Pabila setan nang nyuruh, akhirnya lain. Ada nang manyuruh kita memberak dunia sabanyak-banyak untuk basadakah, padahal dusta inya. Bilanya dapat kena duit sing banyakan, sayang. Macam-macam. Ada nang disuruhnya kita bapulitik. Pabila kita bapulitik untuk umpat duduk di DPR, MPR, supaya kena agama Islam, hukum Islam bisa cagat. Karena kita banyak duduk di DPR, MPR, tapi ternyata berapa tahun sudah, macam-macam tipu perdaya setan, macam-macam. Ada nang disuruhnya kurangi makan, lalu sebab makanan wahini banyak syubhat, banyak haram. Jadi kita nang dimakan wahini pucuk-pucukan aja, asal jangan pucuk masjid lawan pucuk langgar. Lalu makan pucuk aja. Limbah mamakan pucuk, lalu ai baudar parut. Kanapa? Karena lambat hancur. Tipu daya setan itu kada kawa dihitung banyaknya. Matinya, paraturannya bauntung batuah ai, man lam yakun lahu syaikhun, fasyaitan syaikhuhu. Lamun kada parentah tuan guru kita, jangan digawi. Lamun guru manu kada manangati, jangan ampih. Lamun bapikir sorong, mbah rasa cucuk gawi, mbah kada cucuk tinggalakan. Setan guru kita. Bapikir sorong. Unda kada makan lombok lagi. Unda kada makan sahang lagi. Cabi kada lagi. Lalu kadada nang mamecet makan tu nah. Liur makan koler. Sigar banar unda ja salawas kada makan lombok ni. Sedikit kada makan lombok lagi. Pas seminggu garing unda ja. Anu unda, anu ketagihan lombok. Jadi, bulih haja mamakan, tapi asal ada rasa padas. Satu. Nang kadua, rasa manis. Asal ada rasanya manis, jangan kadada lalu. Munnya kada ada rasa manis, coba aja. Wadai nang apa aja wadai, pabila kada ada rasa manis, maka kada nyaman. Betul. Cuma jangan manis banar, asal ada rasa manis supaya jangan kahilangan salera. Toyibat tadi, partama halal, kadua cucuk salera. Jangan kahilangan salera. Manis. Dua, rasa masin. Jangan ditinggal. Ada masin, tapi asal ada rasa, jangan kamasinan. Nah, ini. Nang kaampat, rasa masam, asal ada sedikit, jangan banyak. Jadi, sam, sin, das, masam, masin, padas parlu, tapi sakadar. Asal ada rasa supaya jangan kahilangan salera. Nah, nang kalima, kan tadi napa? Padas, manis, masin, masam. Nang kalima, lemak. Nah, itu. Minyak gasan basasanga atawa gasan napa. Nang biasa kita kalu manggangan kicap, itu babuat kicap kalo. Nah, itu. Jadi, jangan masin banar. Ini sudah kicapnya hirang, buati pulang uyah. Nah, limbah itu dibuati pulang lombok habang lawan lombok hijau, kababanyakan pulang. Lombok habang, lombok hijaunya lawan bigi-biginya pulang. Dibuat kada dibuang bigi nitu. Imbah itu pulang napa? Minyaknya pulang, minyak lamaknya. Nah, pina miar di atasnya. Nah, bulih haja baminyak-minyak tu, tapi jangan banyak. Asal ada, mintu aja tah. Asal ada meluncurakan makanan di butuh rakungan. Nya ulun tadi bahinak, waktu nyambat butuh bahinak dulu, jadi pian salah pahaman. Asal meluncurakan makanan di butuh rakungan. Munnya kada baminyak, kada luncur, bujur kah, Guru Sup? Nya supaya luncur tadi minyaki dulu rajin, mintu kah, Guru Sup? Guru Sup. Ai. Sunyi, Guru Sup. Nah, selain dari minyak, ingatakan lah. Samin. Ini samin nang bahasa urang Martapura. Lamun bahasa urang nang Kandangan, kira-kira samin, samin itu semen. Ini nang samin bahasa Martapura lah. Nang samin nang rajin urang bamamasak tu nah. Lain samin nang maulah rumah, lain. Nah, itu lamak jua nitu tah. Asal adalah sedikit. Asal ada aja. Supaya luncur minta. Nah, nang katiga pulang nah lah, nang lamak-lamaknya aja nih. Santan. Asal ada santan sedikit barang. Asal ada, kada nyaman, kada mau luncur. Munnya karing makanan pian, waktu ka jamban kena, ya Allah. Iya banar intan hirang tahi. Karas. Kajung. Nya kadada paluncurnya. Santan. Santan ni macam-macam, gangan waluh bisa basantan, gangan umbut bisa basantan. Ya kalo? Nah, anu katupat Hulu Sungai. Apang dipadahakan katupat Kandangan tia di mana-mana ada. Nah, katupat batumis santan, maka katuju banar pabila santannya nitu nang pina bukat, bah katahu lagi ya, liur nah jarojohan, baluman lagi tarasai. Nah, ingatakan min, min, ingatakan. Wala tusrifu, ingatakan. Ini Tuhan nang manyuruh sadikit, Tuhan nang manangati banyak. Dan lain-lain daripada nang lamak-lamak lagi. Diwadai-wadai kan nang lamak-lamak. Banyak kalo. Ha? Nang babelondo-babelondo nitu nah. Akibatnya tahukah? Apabila nang padas-padas nitu, pahabisannya kena pian bahera darah. Ucusnya rusak, lambungnya rusak. Nah, itu. Apabila banyak nang masin-masin, apa, nya padas lawanannya apa? Manis tadi lah. Nah, apabila banyak nang manis, pertama batukan kena pian. Pabila batukan, turun ka bawah virus batukan, pas kena muak darah, ngarannya TBC. Batuk keras sampai kumannya masuk ke paru-paru, ngarannya TBC. Ujar urang bahari panyakit long. Gara-gara manis katuju. Lawan nang wayahini ngarannya jar kancing gula. Jadi ngaran kancing gula pabila bakamih, andak ja kamihnya samut nah mamarai, ujar samut manis. Nah, pabila sudah kancing manisnya tinggi angkanya, tuh kawa ulun di rumah sakit. Banyak banar nang cuci darah akibat kancing manis tinggi, ginjalnya kada bafungsi lagi, tapaksa cuci darah. Jadi, kancing manis ni jangan dianggap enteng, supaya kita jauhkan diri kita, qu anfusakum wa ahlikum. Irba'u ala anfusikum. Hadisnya tadi. Jaga. Nah, itu manis tadi lah. Nah, nang katiga masin. Pabila pian banyak masin, bujur aja pang, kada hancur awak. Ada kalo kisah urang semalam, nang 4 hari 4 malam tu kalo di banyu kada hancur. Alim kada, paibadat kada, sakalinya makanannya wadi terus. Bujur aja pang kada hancur, tapi darahnya tinggi. Apabila tekanan tinggi terus, akibatnya napa? Mati mendadak, jantung pagat mendadak. Itu. Munnya kada mati pang, stroke. Lamun kada stroke pang, gagal ginjal. Tuh kawan ulun di Surabaya. Kada sedikit di Surabaya itu nang bukan seperti ulun. Ulun gagal ginjal karena mulai di parut uma. Si panyakit ngarannya kista. Kadada obatnya. Kakawalan nang di Surabaya itu ada nang kencing manis jadi cuci darah, gagal ginjal. Ada nang darah tinggi akibat kebanyakan masin. Ini masin nang basa Banjar, basa Martapura lah. Lain masin urang Kandangan, tu masin kalutuk. Jadi asal ada rasa masin, jangan banyak. Nah, kamudian, napa pulang tadi? Masam. Asal ada, jangan banyak. Pabila masam, kababanyakan masam, tandanya kena pian, jar. Satumat-tumat, riga, riga. Kada tahu di tangah urang banyak, riga, riga. Kada makan bariga jua, apalagi tuntung makan. Napa ngarannya? Itu nang ngarannya ulu ati. Ujar bahasa urang wahini, maag. Riga, riga. Nah, itu. Maag ngarannya. Napa kena akibatnya? Nah, gambung kena parut. Ngarannya gambung parut tu gas. Nah, gas tu angin. Mbahnya bakantut, ya kaumpama kantut kalah sakali diumpamakan sacangkir. Nang manggantiakan di parut tu dua cangkir. Jadi parutnya tu menggelombong terus. Munnya kada bakantut lagi, bariga kada mau lagi, pas cuci darah jua. Sabab pabilanya kantut kada kaluar, angin kada kaluar, banyu kada kaluar, bakamih kada mau jua. Nah, itu gagal ginjal jua, asam tadi bakasnya. Ini napa ramania tutui terus, asam buah hantam terus. Napa lagi nitu nang rajin urang nang bamasak-masak rajin, ada anu kalu daging nang masak habang itu napa ngarannya itu nang anu karih, ada lalawanannya kena nang ana syaballah, inci syaballah, intalu, napa ngarannya itu acar. Nah itu, napa nitu, napa? Masam jua, masam. Bah, kalau sudah acar tu nah mahirup dua piring kada ingat. Lomboknya 20 bigi paribasanya. Acar. Han? Nang masam-masam nitu katuju banar, katuju mamencok bilang katuju lagi ya, mamencok. Nah, kanas dah dua buku tangah malam pulang makan sarongonan. Yuk, lombok parawitnya tujuh bigi nang padas, dua buku kanas tangah malam mamakan. Mbahnya tuntung puas unda ja, alhamdulillah tatinggal. Apa kabar lo sakit parut eh? Baopname apa habar? Mahnya jar sudah jadi buledeng. Artinya menunggu muak darah, bahera darah, bakamih darah. Itu akibat asam tadi. Ada nang lamak-lamak tadi pang, nasi dikuahi lawan minyak. Kadang-kadang minyaknya minyak nang anu manyanga iwak garih laut. Garih laut tu masin kalo, minyaknya masin jua kalo. Nah, lalu dikuahakan ka nasi nang panas-panas, dianui lawan bawang basanga. Ya kalo, atawa nang tadi nang kada hancur dikubur tadi, anu wadi. Nah, mintu. Napa akibatnya pian nang lamak-lamak nitu, napa nang lamak-lamak tu? Ujar urang wayahini kolesterol. Coba pian ingatakan nang tuha-tuha nih. Jaman musim bahari nah, musim dingin, minyak lamak nang di botol nitu baku, bujur kah? Bujur kah? Minyak lamak baku. Nang kaya itu jua nang lamak-lamak itu di pambuluh darah kita. Mun kada paham pambuluh darah di dalam urat. Lamak-lamak dimakan ni tatahan di urat atawa di ucus nitu nah, inya manempel di ucus, manempel. Lalu kita kada nyaman parut, maula-ula. Adapun di pambuluh darah atau di urat, darah pian bajalan tatahan karena nang ini nah ada mahalangi. Lalu darah pian kada normal. Awak lalu rasa dipukul-pukul, dipupuh-pupuh. Lamun darah babuku-buku di situ, lamun darahnya babuku-buku di saluran jantung, ngarannya panyumbatan di saluran jantung, lalu pian itu mancucuk. Mancucuk. Sakit banar dada ujar mancucuk jar. Cuk carucuk. Di atas kakayuan dada Guru Usup mancucuk, hilangnya batambah. Sabab nang maobati kada kakaruan. Itu tah. Lamunnya sudah jadi banar nih katuhukan nang lamak-lamak dimakan, jantung dihantamnya nih, tahu kah? Jantung di kalantaran nang katupat Kandangan hantam calon bisukan wajib hukumnya, kada sunat lagi. Nih nah, jantung dihantamnya, napa habisannya? Lalu manyasak. Manyasak. Limbahnya manyasak napa? Lalu KOMA. Koma. Siup. Mahadang jiunnya lagi. Nah, nang ini nang dijaga, nang qu anfusakum, irba'u ala anfusikum. Kalu kita talanjur sudah tuha, bini kita kada anum lagi, artinya tuha jua telah talanjur, anak-anak kita nini nah, anak kita nah jangan sampai umurnya handap. Jadi yaka gagulaan jangan banyak anak kita itu. Yaka minyak jangan banyak nang lamak-lamak anak kita nah. Yaka nang padas jangan banyak masam, jangan banyak masin, jangan banyak nang kananakan-kananakan nini. Nah, nang hebat lagi wayah ini pian lah, minuman, makanan, baik kananakan urang tuha nang ada bacampur pangawet, jauhakan, jangan sama sekali. Jangan sama sekali. Nang ada pangawet jangan sama sekali. Kasian anak kita, ucusnya masih kada kuat. Ucus kada kuat lagi inya, parut kada kuat lagi. Mamakan nang bapangawit itu, kasian pian. Iya nang banyak banar kananakan wayahini kada panjang umur. Napa lamun ujar urang tuha-tuhaan, nyawa banyak mamakan maminum nang kaluaran pabrik. Kalu urang bahari kadada makan minum nang kaluaran pabrik. Yo. Pisang batilanjang adalah kaluaran pabrik. Pisang batilanjang. Nya ada urang pian laki-laki panyarikan, bisi bini, lalu manderi bininya, "Umanya." "Pun," jar nang bini. "Sangaakan pisang batilanjang." Bapandernya mintu, "Sangaakan pisang batilanjang." Jadi nang bini katakutanan, batilanjang ai dulu. Limbah batilanjang hanyar manyanga. Bungul banar jar nang laki nini. Maksudku, pisang batilanjang nitu kahada bagalapung. Apang pian jua bapander jar, sangaakan pisang bamandak, hanyar batilanjang. Jadi ulun kada wani, jadi ulun batilanjang dulu hanyar manyanga. Dasar goblok jua nini jar. Ayo, adalah kaluaran pabrik? Kada ada nang pina nang bakaleng-kaleng nitu, nang pina bapalestek-palestek nitu, bapangawit nitu, kadada dah. Jangan pian. Anak pian jangan dibari nitu. Pian tahukah? Kalunya manginum anak pian mamakan nang bapangawit nitu, nyanyat inya mamakan. Pabilanya nyanyat mamakan, baarti bapangawit tadi itu. Nya pangawit tu manyanyatakan, manyamanakan. Nah, apabilanya manyamanakan tu, napa parisannya? Anak pian tu nakal kena, bandal. Urang kafir tahukah pian gantinya setan, atawa urang kafir tu iblis baikung. Inya handak marusak anak buah kita, generasi nang akan datang. Pabila kita mati, kada lagi urang Islam kena nang manggantiakan kita. Tujuannya iblis kaya itu. Sadarlah, sadarlah, sadarlah barataan. Ulun aja nih dibari anak dua ikung kipuh manjagaakan makanannya supaya jangan sampai anak ulun handap umur. Jangan sampai anak ulun ini tamakan makanan nang mamparcapat habis umurnya, nang mambunuh sacara parlahan. Ini kasih sayang nang sampurna kapada samua ciptaan Allah nang kita bicarakan tadi, diri kita, bini, anak buah, urang di rumah itu kalo, padahal aturannya keseluruhannya masih. Sampai takuya-kuya masalah kasihatan tadi, mengenai nang manis, padas macam-macam tadi. Mudahan kawa maamalakan. Jangan dibiarakan anak buah kita tadi, artinya basapeda balum masanya, ya kah? Kaluar rumah balum masanya. Jangan, jangan. Lamun sudah kuat sagala-galanya, kaluar rumah ayu ja. Lamun balum kuat kaluar rumah, kada usah, baik di rumah haja. Apang bah ka rumah kena malihat nini kena manyambati, mandangar nini kena manyambati. Mun di rumah haja kada malihat, kada mandangar, kada manyambati lawan di urang. Gara-gara kaluar lalu manyambati urang, mandangar malihat tadi, kada tahan lagi kaluar nih, kada tahan, baik di rumah haja. Nah, terutama kalu urang Islam itu mamusuhi kita. Ada pang dulu ta masalah tah. Nang jadi sedang kita tadi musuhinya ada masalah dulu. Nah, siapa-siapa Islam nang musuhi kita, kamarilah kita mencurahakan maras kasihan. Artinya jangan dilawani. Wayahsuduka, atawa urang Islam mahiri dengkii lawan kita. Misalnya kita bacari bapakoleh, ya kah? Bacari bapakoleh mintu. Rumah tangga kita ruhui rahayu. Lalu ada urang Islam nang bahiri, ya kah? Nang bahiri atawa sasama madu misalnya bahahirian. Nah, nang dihirii ini manyayangi lawan nang mahirii, disayangi, jangan dilawani. Lamun nang bamadu nini sikung mahirii, lalu nang mahirii kan menceleng kalu tah. Oh, nya menceleng, inya hiri. Nang dihirii pulang anu marangut. Kaya mapa nang laki, siup. Lamun nang laki siup, burung pang mati. Nah, ini nang barat banar ya. Manyayangi urang nang jelas-jelas urang tu kada senang lawan kita. Urang tak kada senang lawan kita, kita sayangi, berat banar itu. Nang biasanya kan. Nah, kada melihat pian lah. Nah, nang biasa ini kada, urang jelas-jelas urang ini mahantam kita, sayangi urang itu, habisakan kasayangan lawan urang itu. Nah, tujuakan kasayangan ka inya. Atawa jelas-jelas urang nih mahirii, misalnya bamadu, sayangi urang itu. Sakurang-kurang manyayangi, jangan dibalas. Ya ka api banyalan tu nah, jangan disimbur lawan minyak gas. Babangat ai inya. Itu jangan dilawan, itu sakurang-kurangnya, ujar urang wahini, minimal. Mun bubuhan nang tuha-tuha kada paham minimal tu, sangkan sidin nang apakah bunyi, bunyi asam kamal. Jangan malawani. Nah, macam apa supaya ulun ni dapat manyayangi, mangasihi urang nang mamusuhi, atau mangasihi, manyayangi urang nang mahirii? Asa kada kawa ulun ni mancari akalnya. Dipadahakan sidin, fa innal insan dhaif. Karena manusia, iya nang mamusuhi nyawa nitu, iya nang mahirii, inya itu kada kawa jua badaya. Nang jadi inya mamusuhi, inya diparalat setan. Nang jadi inya mahirii, inya diparalat iblis. Inya kada kawa manahan iblis nitu. Iblis mamparalat, inya kada kawa manahan. Lalu marasilah, kasian ini urang jadi alatnya iblis, jadi alat setan. Macam itu caranya kita mamarasi. Lamun kita mintu pang, kadinya pang jar, nang mamusuhi ini, nang mahirii unda urangnya waras saja. Oleh sebab itu kalu inya waras lah. Nah, itu tah. Nah, iya tah. Apalagi nyawa tahu kah, unda ni Martapura. Takanal sampai ke selangit sudah. Martapura cingai. Kucing nang dimusuhi, coba Allah Ta'ala, wani kada? Mun lawan manusia wani, ha? Pak lawan Allah Ta'ala, siapa nang wani? Jadi kadada masalah bajajagauan, kadada. Kalau urang handak dapat rahmat Allah Ta'ala, tidak ada masalah bawawanian tu kadada, bahaharatan tu kadada. Habis sifat itu, diganti dengan maras. Mun masih haja lagi bakakalahian, tu ngarannya masih balum ada lagi rahmat. Han nang kaya itu rumah tangga. Karena masing-masing manusia ni daif. Fasyhad haqiqata dha'fihi. Harus ikam mamandang kabaifannya nang sebenarnya itu. La haula wala quwata. Inya kada badaya, kada baupaya. Wa dha'fa dha'fihi. Hasil daripada perbuatan jahatnya, mamusuhi ikam atau mahiri ikam, kemana datangnya hasilnya? Siksaannya tu kemana? Ka diri inya jua. Tahankah inya menerima siksaan? Sedangkan inya dhaif, kada tahan. Pertama sudah dhaif, hantamnya lih siksa pulang, maginnya batambah sakit. Jadi ikam pandang, sakit nang sabuting ditambah dua buting. Kadakah ikam maras melihat dangsanak ikam kaya itu? Ya kaumpama susah tah. Sudah diri susah, abah uma mati, bini pulang nak sorong garing, bini handak malahirakan. Takarubut nang sakitnya, siapa nang tega mamarahi? Mestinya kalau urang nang beberapa macam anu bahayanya nih, kita marasi. Nah, jadi pabila kada mamandang kadoifan urang, kada mamandang urang tu kada kawa manyandang siksaan Allah dari perbuatan itu, kita kada kawa kasih sayang. Pasti kita handak manarusakan nafsu amarah, handak mamukul, handak manampar, handak maninjak, handak mambunuh lawan urang nang mamusuhi, mahirii tadi. Sakurang-kurangnya maludahi. Ini lamun handak dapat rahmat Tuhan. Walau mati baiman jua tapi kada dapat rahmat, napa artinya? Oleh sebab itu ulun padahakan manurut guru jua madahakan. Nang dibaca Nini Zaini jar guru ulun kunci daripada segala macam nang bahari-bahari itu. Ini pahabisan, ini pahabisan. Warhamhu, pabila ikam mamandang inya itu pertama dhaif, nang kadua kada kawa manyandang siksaan perbuatan jahatnya itu, insya Allah ikam pasti maras kasian lawan inya, kada handak mambalas, kada handak bamamai-mamai, kada handak celeng-celeng, kada handak suara kasar. Mbah macam apa? Hadang dulu. Walau kana fi hali adawati laka. Walaupun pada kutika sedang mamusuhi inya akan ikam, di situlah parlu banar ikam manyayangi inya sempurna sayang. Lamun sudah inya ampih mamusuhi, biasa kita dingin jua hati sudah. Ini nang rahatan inya mamusuhi tah, di situ kita manyayangi, jangan hati kita marah. Babarat pian nih, lamun sudah kita dasarnya dasar pamarah, kada kawa nang dibaca nini, nang dibaca nini kada masuk. Urang sudah dasar pamarah, macam apa dasar? Nang ngaran panyarikan tadasar sudah, kada kawa. Fa innama yarhamullah min ibadihi ar-ruhamaa. Maka hanya urang nang basifat maras kasian ajalah nang dapat rahmatnya Allah. Paham kah sudah? Lamun kadada sifat maras kasian, lepas dari rahmat Allah. Jadi madu dengan madunya, ahli rumah dengan ahli rumahnya. Siapa nang kada bisi maras kasian, maka lepas dari rahmat Allah. Surga itu rahmat Allah, berarti masuk neraka. Man la yarham la yurham. Siapa-siapa nang kada maras kasian, Tuhan dan malaikat dan siapa pun kada jua babuat maras kasian lawan inya. Irham man fil ardi yarhamka man fis sama. Handaklah ikam marasi urang nang di bumi, niscaya maras akan engkau urang nang di atas langit, yaitu malaikat. Irham ibadallah yarhamkal ladzi ammal wara ifdaluhu wa nawaluhu farrahimuna lahum nasibun wafiru min rahmatir rahmani jalla jalaluhu. Bismillahirrahmanirrahim. Maras kasihanilah semua hamba Allah, niscaya mamaras kasihani akan engkau oleh Tuhan yang rata seluruh makhluk mendapat kurnia dan pemberiannya. Maka orang-orang yang bersifat maras kasihan, mereka itu mendapat bahagian yang sempurna dari rahmatnya Tuhan yang bernama Rahman Jalla Jalaluhu, mulia kebesarannya. Wa amil jami'al khalqi, dan hendaklah engkau bergaul dengan semua ciptaan Allah. Macam apa? Walau manusia atawa kada manusia. Macam apa bagaul? Bi an takfiya anhum syarraka, yaitu dengan bahwasanya engkau tahan dari mereka perbuatan, perkataan, pikiran yang jahat daripada engkau. Jangan berpikir jahat, jangan berbuat jahat, jangan berkata yang jahat terhadap semua ciptaan Allah. Fa innallaha yakuffu anka syarrahum. Pasti Allah Ta'ala menyetop akan kejahatan-kejahatan mereka dari engkau. Ayu ja, apabila kita kada membuat jahat kepada orang, orang pun kada membuat jahat kepada diri kita. Faqad ruwiya fil atsar, sungguhnya diriwayatkan pada perkataan sahabat, an sayyidil basyar, mengambil dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang bunyinya, "Man aradas salamata falyatlubha fi salamati ghairihi minhu." Siapa-siapa yang ingin mendapat keselamatan, maka hendaklah ia menuntut keselamatan itu di dalam menyelamatkan orang lain dari kejahatannya. Paham aja kah? Amun ulun nih handak selamat, handaklah ulun menyalamatakan urang lain dari kejahatan ulun. Artinya ulun jangan berbuat jahat, berkata jahat, bapikir jahat ka urang lain. Niscaya ulun selamat daripada urang lain. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Ulun banyak-banyak minta doakan lawan pian, mudah-mudahan ulun sarumahan diampuni Allah dan disalamatakannya dunia akhirat. Dan ulun maminta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal lawan pian, terutama lawan anak-anak angkat ulun nang bahadiah, baik makanan, minuman, pakaian, dan duit. Ulun minta supaya diridhoakan, dihalalakan, supaya ulun tapakai, tamakan, taminum, tasimpani, tabari-bariakan nang bujur-bujur halal. Terima kasih. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. إلهنا تب علينا توبة نصوحا. إلهنا تب علينا توبة نصوحا. إلهنا تب علينا توبة نصوحا. وحول أحوالنا إلى أحسن حال يا كبير يا متعال. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.